Ndiyanibulisa ke babukeli egameni likaJesu waseNazaretha. Ngumfundisi ubathanda cwasi lona uthethayo. Nsinisiwe ke bethunani izono zam zixolele. Siyanamkela apha kwa Reason to Live. Nendaba ezimnandi ke endinazo namhlanje ezinto bana okokuqala sinesofa ezintsha. Sinesofa ezintsha apha e-studio. So le office esikuyo ngokapha sizayisebenzisa for i-studio sethu, futhi at the same time izawuba indawo endizokwazi uba ndibe yi-office yam. So yeah, bendithi mandigqithe apha ndichambaze ngaloo nto leyo injalo. Namhlanje ke andihambi ndodwa ke apha estudio, khona utata osivakasheleyo. Tatam kakubulise, ukubulise nje kubabukeli bese uzichaza nje ukuthi utata ubani, waphi, yonke nje laa nto leya injeya. Mandibulise kubo bonke abaphulaphuli bale nkqubo Amen tatam. egameni likaYesu. Bulisa ke nomfundisi wethu olapha ondi-invayithileyo namhlanje. Amen. NdingowakwaSolakhe, ikhaya liseNgqamakhwe. Yes. Ndizalwa ke kwilali uyaziwa ngokuba kuseBhongthole. Okay. Umzi wami useMatolweni. Ndihlala ke apha eKapa eCrossroad. Ndikwakhonza ke kwalapha eCrossroad. Okay. Amen. Amen tatam. Hayi siyabulela kakhulu. Andifuni uba sibe sisitya ixesha, ndifuna sigawule siwarhuqe. Ndiyarhalela wethu tatam ukhe usivelele kule ndawo ukuthi ingaba uyisena kuqala lona soko wamamkela napha empilweni yakho, okanye ke i-testimony yakho nje ithini ke siyiqale nje apho kuloo ndawo leyo ukuthi i-testimony yakho ithini, ngoba ke apha kwa-Reason to Live ndiye ndithande uba ndiyiveze loo ndawo leyo yokubana umntu usindiswe kanjani na, nokukhula kwakhe komhlambi nje qabaqaba nje kwezo zinto ezo zinjalo, sizokwazi uba siqhubeke sibheke phambili tatana. Enkosi kakhulu, ndiyabulela mfundisi. Ndasindiswa mfundisi wami. Ndisindiswa ubomi bam bungena mkhombandlela. Okay. Ubomi bam ndidibana noYesu buzingceba, bundixakile. Kodwa kona ngokwasengqondweni ndandinazo iingcinga Okay. zoba ndingaba ngumntu onobomi obunomkhombandlela, direction. Okay. Kodwa ndingenawo amandla wokuzinceda. Ndifuna kona uzinceda, kodwa ndisiva into yoba akhona amandla andongameleyo woba izinto zingabi ngolu hlobo ndinqwenela ngalo. Okay. Ngethamsanqa ke phaa kwi-middle 80s apha eCape Town, kwafika nje imini endingafuni ukuyilibala ebomini bam. Okay. Imini yokuncedakala noyokuguquka kwezinto ebomini bam. Apho ndathi ndihleli ndafikelwa nje into yoba khe ndivizithele ke enkonzweni eyayikhona around apha kule ngingqi yaseNyanga, eyayikhokelwa ke ngutata ongasekhoyo ohloniphekileyo kakhulu, shumayele kakhulu kwiAfrika esemazantsi. Okay. Utata owaziwa ngoba nguBishop Daphula. Okay. Ndizalwa nguye ke ngokwasenkonzweni, ndizelwe enkonzweni. Okay. Ya, ndizelwe, ndakhuliswa, ndaqeqeshwa. Kulapho kubomi bam bafika batshintsha khona, kuba ekufikeni kwam enkonzweni ndafika ndeva into yoba uYesu uyamkelwa. Fika kubaliswa izinto ezintle ngoYesu, enqonywa uYesu. Kwakhula ke umdla ebomini bam into yoba nam ndizinikele ndimamkele uYesu. Kulapho ke ubomi bam baqala khona ukutshintsha. Okay. Kwatshintsha ke ngokutshintsha ndaba nomdla wokuqhubekeka nokukhonza. Yabe ke impilo yami itshintsha ngokutshintsha. Nam ndisiva into yoba ndinomdla ngoba ndiyava into yoba ngoku kukhona amandla endiwageyinayo wento yoba ubomi bam butshintshe. Okay. Ya, kuba ndidibene noYesu, ubomi bam nje buzingceba, nam bundixakile, ndiqonde into yoba heyi, impilo endiyiphilayo ayina-direction. Okay. Ya, kaba ngamanye amaxesha ndiye ndizibuze umbuzo into yoba ingaba ndawufikela njani kwizigaba ezithile zobomi ukuze ubomi bam babungcwelerhekile, Okay. uthabatheke ke zizinto ezikhoyo phandle apha. Kodwa
lo mini yokwamkela Ezinto kwabo uYesu. ezikhoyo abaphandle apha awunokuzivelele nje noma ungangenanga deep apha kuzo. Ngoba kukhona umuntu obukeleyo phaya oqondayo into yobana ayiwanda zeziphi ezi zinto ezi. Heyi, into eyayindixakile kakhulu mfundisi, ndandixakwe kukusela. Okay. Ya, ndandisela ngoba ndicinga into yoba ndiyazonwabisa, kodwa ndandiye ndiphawule into yoba heyi, ubomi bam buyaphalala. Okay. Ya, ndifikile ke mfundisi nasekutshayeni isiyobisi ke sasikhona ngelo xesha, noko ezi zikhoyo zazingekabikho, yayiyintsangu. Okay. Nayo ndifikile ngenjongo zoba ndizame indlela yokuzonwabisa. Okay. Ya, uYesu kudibene nam ndikubo bobomi bunjalo, kodwa ndiphawule into yoba le mpilo ndiyiphilayo man, ubomi bami benza buphalale, noxa mna ndicinga into yoba ndiyazonwabisa. Okay. Ya, uYesu ke ndidibene naye ndilapho kuleyo meko enjalo. Hayi, siyabulela tatam kule ndawo leyo. Ndiyarhalela ke ngoku into yobana njengoba sowusindisiwe ke ngoku tata, ndifuna vese singene epointini ngqo ngoku nakule nto endirhalela uba uthethe ngayo nawe ubusithi iyaphila apha entliziyweni yakho. So now that ke ngoku sowungenile apha entsindisweni, ndiyarhalela uba sikhe simdandalazise mani lo Kristu, ke simveze. Niyabona, kodwa ke ndiyafuna kuqala ke ndive iphuma apha kuwe le nto ubana njengoba sowungenile apha entsindisweni nangoku njengoba ulapha, yintoni ekutya ngamandla wena apha ebomini bakho njengoba sowulapha ngaphakathi nje entsindisweni? Ubomi bensindiso buyakhula. Okay. Bufikele ekubeni koba ukwazi nokujonga ngokuphangaleleyo imeko yobomi ekuhlaleni kubantu ohlala nabo. Eyona nto yandinika umdla neyona nto endityayo kakhulu, njengoba uYesu ndimamkele, ndathatha ke ithuba elide ndiphila kuyo, ndifunda ke kuba eyona nto ibalulekileyo kuba xa ufika kuYesu uye ufike ufunde ngokuthe gabalala. Okay. Ufunde ngempilo yokukholwa. Kukhule ke nomdla wokokuba xa ukhula entweni uye uphawule into yoba le nto okhula kuyo eyinsindiso efumaneka ngokwamkela uYesu yinto entle, yinto enqwenelekayo, Yes. yinto engaske nabanye abantu bafikelele kuyo. Ya, kuba into endiyifundileyo kuYesu, ndifunde into yoba uYesu uluncedo. uYesu uyileta esiyibhalelweyo nguThixo, apho khona siye sifunde ngokwenza ngcono ubomi bethu. Yes. Ya, yiyona nto leyo endityake kakhulu nendinqwenela into yoba sengaske uYesu eyona nto ayiyo aqondakale, kuba into endihlupha kakhulu kukuphawula into yoba le nto entle kangaka eluncedo ebomini bomntu kukuba ibe mfiliba, ingaqondakali kakuhle ebantwini. Okay. Ya, abantu bayitolike ngendlela kodwa yona ibe iluncedo, ngoba uYesu ulicebo likaThixo lokusindisa abantu. Kuba abantu aba njengoba bedaliwe nguThixo, uThixo abantu badale ngokubathanda. Yes. Uthi kwincwadi yeGenesis bomba nguchapter 1 verse 27, uthi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu, Yes. ya, abe nobukhosi. Loo nto ikubonakalisa into yoba ke ngoku injongo kaThixo ngeyoba umntu abe nobuhlobo noThixo, Amen. umntu abe yifemeli embusweni kaThixo, kube khona ubudlelwane phakathi komntu noThixo kwizinto zonke ezidalweyo, kodwa umntu uyinxalenye yasebuthixweni bukaThixo, kuba akukho nto elixabiso kuThixo edalweyo njengomntu, kuba uthi masenze umntu ngokomfanekiso wethu. Yes. Loo nto ibonakalisa into yoba uThixo xa ezawudala umntu ufikele ekudaleni eyona nto yakhe yanexabiso kwizinto zonke azidalileyo. Jesus. Ya, so ke
kungumnqweno wentoba sengaske abantu akhulu umfundisi kweli xesha sikulo apho khona sibona ilizwe liphalala, Yes. sibona kukhula kakhulu ububi phakathi koluntu, kodwa kube kukhona icebo elenziweyo nguThixo lokokuba abantu baphile impilo yokwazana noThixo, impilo enemfundiso yokokuba umuntu akwazi abantu bakwazi ukuphilisana ngendlela eright, kuba enento endiyithandayo apha kule mpilo yobuKrestu yimfundiso yayo. Okay. Kuba imfundiso yayo ikhuthaza okokuqala ukuphila kwabantu ngoxolo, ikhuthaza ukuphila kwabantu ngendlela yokuthandana, ikhuthaza ukuphila abantu ngendlela yesintu, ukuphilisana kakuhle ngendlela ningabantu ngendlela yesintu. Okay. Natso ke into endiyithandayo emfundisweni yempilo yobuKrestu. Yeah, usathetha ngale nto uthetha ngayo tata, ndiyarhalela into yobana khe siyijonge kabanzi ke ngole nto uyivezileyo, because nam iyanditya kakhulu le nto yobana like uYesu lona akaveli kakuhle kwathina phofu singamaKrestu sihamba sangamvezi kakuhle kwayena kwalo Yesu, okanye saxakwa into yobana singamveza kanjani kwalo Yesu esithi sikholelwa kuye singabazalwane. So and as a result laa nto yenza kwaba khona ii-conflict ezininzi ezikhona ke ngoku phakathi kwabantu abaphila apha emhlabeni. So kunomntu othi yena xa ke bukele naxa sincokolayo okanye nomnye obuzwayo ifemeli yakhe, yabona into abantu bayathanda uthetha amazwi uba hayi suka yinkolo yabelungu lena, yinkolo yamabhulu lena, yinto engeyoyalapha thina kwisizwe sethu, into ezinjalo, yabo. So ndiyarhalela ke singene apho kwezo ndawo ezo zinjalo, like ukuthi univezele kahle kahle ukuthi le nto yalo Yesu nale nkolo yobuKrestu yinto eyintoni, into enjani, like ukuyicacisa so that nomntu omameleyo akwazi ubana angayicacisa kanjani komnye umntu, cause ke nyhani siyalekisha kule ndawo ukuthi sikwazi uba siyicacisa ngokupheleleyo le ndaba yenkolo yobuKrestu okanye le ndaba yokulandela uKrestu. Mhle mfundiso umbuzo wakho. Okokuqala, ubasimamela imbali imbali kaKrestu, imbali kaYesu. Yes. uYesu ulilizwi likaThixo. Okay. Ndiye ndiyiphawuleke into yoba abantu xa bethethayo ngoYesu bathetha ingathi uYesu noThixo zizinto ezimbini ezahlukahlukeneyo. Okay. Ya, kodwa ngokwembali nemfundiso eyingcambu yemfundiso yemvelaphi yobuThixo, kuba uYesu wayekhona kwasekuqalekeni. Njengoba iBhayibhile ithi uThixo wadala izinto ngelizwi. Iyangqinwa ke loo nto nakwixesha lenguqulelo entsha, inguqulelo yeTestamente entsha, Yes. apho khona uJohane aqala khona ukushumayela echaza, kuba ndiyayithanda kakhulu incwadi kaJohane chapter 1 kuba ichaza ngokubanzi ngendlela ephangaleleyo into yoba uYesu yintoni. Ithi uYesu wayekhona ekuqalekeni, engulizwi, ekuye uThixo. Yes. Loo nto ithetha into yoba xa uthetha ngoYesu uthetha ngesiqu sesibini sikaThixo. Yes. Ya, iyandihlupha ke kakhulu into yokungaqondakali kukaYesu, yokuyanyaniswa nezizwe ezithile. UYesu akamelanga sizwe. Yes, siyayivuma into yoba uYesu kukhona isizwe azelwe kuso. Yes. Kodwa uYesu ekuzalweni kwakhe kwesi sizwe azelwe kuso akazelwanga, okanye amaxesha amaninzi sithi uYesu ungumJuda kuba ezalwa kwaJuda. Yes. Laa nto ke mfundisi ifana nalaa nto yoba uyabona ibisi lisengwe efama, lihambe libheke efemini. Xa lifika apha efemini lifike lifakwe ekarbhotini. Okay. Xa silithenga thina evenkileni sithenga ibisi elisekarbhotini. Okay. Ya, but kodwa eyona nto elibisi phaa ayiyo laa karbhothi ibisi Okay. lifakwe kuyo. Okay. Ibisi yilaa nto ingaphakathi. Le nto ingaphakathi. Yes. So uYesu njengoba bekufuneka into yoba ezelwe ehlabathini ngokomntu, abonakaliswe ngumntu, kuba ebengekho eze
ekulamo wayekuyo Yes. ebuthixweni bukaThixo Yes. phaa kweza ziqu zithathu zikaThixo. Yes. Kodwa bekufuneka into yoba imeko yakhe xa isiza eze ngoba uza ebantwini. Yes. So bekufuneka ngoku eze ekwimo yobuntu Yes. kodwa ingengomntu uThixo. Ngoba xa kufika uGabriel kuMaria uthi uyawumitha uzalunyana Yes. anikwe igama lokuba nguYesu, igama elithi Yesu lithetha ukuthi msindisi. Uthi ke ngoku xa efuna ukuqonda uMaria into yoba iza kwenzeka njani le nto kuba ebomini bam andikadibani nomntu oyindoda Yes. naxa sele ndilungiselela Yes. uba ndibe kubudlelwane bomtshato. Uthi uGabriel loo nto ingcwele izalwa nguwe iyawubizwa ngoba ingunyana kaThixo. So uYesu uyinto engcwele ephuma embusweni kaThixo, ebukumkanini bukaThixo. And eyona nto uYesu ebezoyivakalisa apha azikho nintshi kukubuyela kwabantu ebukumkanini bukaThixo. Okay. Yona nto uYesu yiyona vision leyo yakhe uYesu azoyivakalisa, ukubuyisela ubukumkani bukaThixo ebantwini ngoba ubukumkani lulawulo. Okay. So uYesu ebezowushumayela into yoba abantu babuyele elulawulweni lukaThixo, abantu balawuleke kuThixo. Okay. Kodwa loo nto ezokuyenza ngesiqu sakhe esingulizwi esikwathi ngokobuchule bakhe obungenamlinganiselo kwenzeka into yoba sizalwe ngokwendlela yomntu. Jesus. Kodwa ubungqina ibe bokuba akazelwanga ngoba kuthande igazi lenyama ngokwendlela yasehlabathini. Yiloo nto ke engummangaliso athi uGabriel kuMaria uya kusityekelwa ngamandla oThixo osenyangweni ukuze umithe uzale umntana anikwe igama loba nguYesu ukuze yena akhulule abantu. Not uhlango oluthile Yes. abantu ekoneni kwabo. Kuba into esehlukanise noThixo ukona okweza emyezweni ngenyoka. Now injongo ke yokuza kukaYesu kukubuyisela abantu kwisidima nakubudlelwane bukaThixo uYesu. Kodwa ndiyafuna siyisuse tu into yoba uYesu umele ubuhlanga. Ubuhlanga obu yindlela luhlanga oluthile elisetyenzisiweyo for into yoba aziswe ekwimeko yabantu. Kodwa injongo yakhe ikukusindisa ihlabathi lonke. Amen. Ndithanda le ndawo ke tatam uyithethayo lena ethi lamzakelo labisi. Ndiwuthande kakhulu uyayiveza nje kahle ukuthi noba ke uYesu ngokwendlela endi-understanda ngayo xa ndiyidibanisa nale nto ndiyithethayo, noba uYesu eze engumJuda ngokwethu indlela esibona ngalo, kodwa eyona nto ebalulekileyo yilaa nto epha ngaphakathi elubisi. Same applies uba nalapha kuthi singabantu eyona nto ebalulekileyo kuThixo yile ayifake apha ngaphakathi apha kuthi, lena engumntu elapha ngaphakathi kule nyama. So noba ke ibisi li-long life liyintontoni igama lalo, but into engaphakathi libisi. Amen. So ndisikeleleke nje loo ndawo leyo injalo nje uthetha nje ngokapha. Andiyazi uba ikhona nto ofuna uyongeza okanye into ethi qatha kuwe ngale nto ndithetha ngayo ngokapha. No, ndifuna siyiququbele mfundisi ngelithi impazamo enkulu engekho cebeni likaThixo okokuba thina njengabantu sizichwethele bucala kwicebo likaThixo. Yes. Lokusindisa ihlabathi. Ngendlela yokuzibukula ngokwethu. Okay. Sizikhupha kule program uThixo ayenzileyo yokusindisa ihlabathi. Yes. Ngoba sicalule icebo likaThixo into yoba lize ngabani. So loo nto iyandihlupha kakhulu kuba ngoku sizichwethela bucala ngokwethu kwiprogram kaThixo elungiselwe abantu bonke. Isengaske ke uThixo esinceda mfundisi, uThixo nabashumayeli, uThixo abancede uYesu bamveze ngoluhlobo uThixo amzise ngalo, acace into yoba uYesu ulicebo likaThixo lokubuyisela abantu kubudlelwane noThixo. Kuba singazenza zonke izinto kodwa singakhange sibuyele kubudlelwane uThixo abenzileyo ukuba kube phakathi kwethu naye,
akukho nto ezawukwazi ukusinceda. Sizawukhala, sithandaze, sisole ixesha esiphile ngalo. Oku kwam ndisola ekuhluphekeni kwam, ndisola yonke into mfundisi, because xa usendaweni engakwaziyo ukukunceda uye usole yonke into. Ndandisola abantu, ndisola yonke into, ndisola ukungaphumeleli kobomi bam kakuhle, into yoba kunabantu abachaphazelekayo. Kanti no, akukho bantu bachaphazelekayo ebomini bam. Into edingekayo nje kukuba mna ndiqonde into yoba kukhona icebo elenziweyo ngobomi bam ukuze ubomi bam bube stable kakuhle, ubomi bam bube ne-direction. Yes. And mfundisi, akukho nto, uyabona mna kwabam ubuntu akukho nto ndinoze ndikwazi ukuyibalisa ngobomi endibuphile. Ibiyimess ubomi endibuphile without ubukho bukaYesu ebomini bam. So ndilingqina elipheleleyo into yoba uYesu xa efika ebomini bakho, ungekayazi nditsho iBhayibhile mfundisi, Yes. awusindiswa iBhayibhile uyazi, ungekayazi kwa iBhayibhile, kodwa xa uYesu uvula inhliziyo yakho, umamkela, Yes. umthabathela kuwe, kukhona utshintsho olungummangaliso elenzekayo ebomini bakho. Noba abantu ngaphandle bangangaboni imehluko, kodwa umehluko owenzekayo kwingaphakathi lakho, ngoba umntu lingaphakathi, Yes. akonakali ngaphandle, umntu wonakala ngaphakathi. Into ayenzayo ngaphakathi isisiphumo somonakalo ngaphakathi. Naxa umntu eqala ukuncedakala, uncedakala ngaphakathi. Yes. Into ebonwa ngaphandle iba sisiphumo sento eseyiqalwe ngaphakathi. Jesus. So sengaske ke abantu bakokwethu, ingakumbi mfundisi uhlanga lakokwethu, iyandihlupha kakhulu, ingakumbi uhlanga lakokwethu, kuba icebo lenziwe and liphilile, lihle icebo likaThixo alenzileyo ngoYesu. Siyisuse le mentality yontoba uYesu ulungiselwe for isizwe sithile. uYesu ulicebo likaThixo. Ya, kukho izinto mfundisi ezingaphikisekiyo into yoba uYesu wenziwe umuntu engengumuntu. Okay. Number one, uYesu uzelwe ungathandanga nyama nagazi. Okwesibini, uYesu uvuse abantu abangasekhoyo Okay. kwimbali yokushumayela kwakhe, tsho abantu asebekunakela oLazaro. uYesu uvule amehlo wabantu abazelwe bezimfama. Umuntu ozelwe imfama uye akrokrise ingathi kwa indalo le yamehlo ayikho. Okay. Kodwa uYesu undisikelela xa efika emntwini ozelwe imfama, ethatha umhlaba, angawugalela amanzi, kodwa athathe ilithe lakhe, Yes. eliyinxalenye yenqindi yendalo yakhe, alidibanise nedaka, alifake emehlweni. Yes. Phaa emehlweni kuvele imbumbulu zamehlo, Yeah. emntwini Ebengenawo. ebengenawo kwa amehlo. Laa nto iminisha into yoba idaka eli sasibunjwe ngalo uYesu uthathe walirola walifaka emehlweni. UbuThixo bakhe lajika idaka yabelo daka laba ngamehlo. Yeah. Zizinto ezo ezingaphaya kwe-miracle enokwenziwa ngumntu, Yes. ekuqalisa ubuThixo bukaThixo, Yes. ukudala into engekhoyo emntwini ibe khona. Jesus. Ngoba laa mfama yayingengomntu wayetyhapha ke amehlo, kodwa ngumntu owazalwa eyimfama. Kodwa uYesu wenza amehlo ngedaka, Yeah. wawafaka emehlweni wemfama, imfama yabuya yabona. Ezo nto zizinto ezibonakalisa into yoba uYesu akukho mntu singamlinganisa naye ozelweyo ngokuthanda kwenyama negazi. Okokugqibela mfundisi, ukufa kukaYesu. Wafa uYesu, wafaka engcwabeni, wabhubha, akabikho. Ngomhla wesithathu wavuka, wahamba phakathi kwabantu, wabonakala phakathi kwabantu. Waxilwa kwirali yabantu abanintsi, wayewusithela ngaphaya kwamafu. So ezo zinto nje zizodwa zibangela into yoba uYesu singamfanisi nanto, singamfanisi nayo yonke into, simehlule kuzo zonke izinto, into yoba enyanisweni ulicebo likaThixo lokubuyisela indalo esisithi endaweni yayo. Hayi zinamandla ke indawo zithetha tatam. Ndikhumbula ke ngonje muthetha into yobana baninzi nyhani ke abantu abayiquestionayo kwalento yokufa nokuvuka kwakhe uYesu. Kodwa ke kwesendike ndafunda ngabo, ndeva ngabo abantu abakhe bayenze research, bathi umntu andiyikholelwa mna lento lena, zakhe ndihambe ndiyoresearcha ngayo.
babuya bevala imilomo umuntu esikaguquke qha endaweni yobana esaqhubekeka nalanto ebeyiphikisa just because the evidence is there. And ke ngoxa sijonga into eyimbali into bana ngoba asekho mos kwixesha likaYesu ngoku kodwa imbali iyavuma yona into bana uYesu wayekhona nyhani. So zikhona nezinye izinto ezingekho kwalapha kule nkolo yethu yobuKristu okanye apha eBhayibhileni okanye iincwadi ezibhalwe ngabanye abantu ezivezayo into bana lo Yesu lona wayekhona and wafa waphinde wavuka futhi noba bumnyama obabukhona ngexesha esemnqamlezweni. Zikhona nezinye iincwadi eziyivezayo loo nto leyo ezingaphandle beBhayibhileni into bana nyhani zenzeka ezo zinto ezo zinjalo. So bendithanda nje ukugqithisa nje loo ntetha nje enjalo nam ukongeza nje kule nto sowuyithethile into yobana really uYesu unguThixo weza emhlabeni, ekuzeni kwakhe emhlabeni weza ezosindisa abantu and ekusindiseni kwakhe abantu weza ke ngoku ezosikhulula futhi. No, apha ndiyakhona ke ngotatam ndiya kwinto ethi apha ke ngoku ekusindisweni kwakho ndikuvile ude wamamkela uYesu nge-mid-80s, so which is iminyaka evakalayo leyo, uyabona. So ndiyacinga ukuthi nawe zikhona ke ngoku ezinye izinto ozifundileyo ngaye lo Yesu lo osowuthethe ngaye oye wa-introduceka kuye nawe wazifundela ngokunokwakho. Umzekelo wezinto endithetha ngazo, masike siqale ngale kweli cala ngam. Ndithanda ukuthi ndiyiveze le nto ukuthi kweli xesha siphila kulo ngoku ivangeli lethu linjani, kwelaa xesha lenu lalinjani ivangeli, yabo. And thina bantu batsha seyibhudaphi le nto, ngafuthi singalungisa phi ke ukongeza nje apho kwezo ndawo ezo zinjalo ukuze le mpilo yobuKristu lena ibe iyabonakala nakweli lethu ixesha njengoba kwakusenzeka ngelaa xesha leni lapha ekuqaleni. So andiyazi nje ngumbuzo nje open endindanda ukubuza leyo ke kubantu abadala njengawe kuba sisebancinci thina kodwa siyarhalela uba sincance loo mava ango anjalo. Amen. Mfundisi wami, umehluko wona uye ukhula ngokukhula. Yes. Ya, kuba ngela xesha lethu lokusindiswa phaa, number one, bekungaxhaphakanga kakhulu ubuninzi beendawo zokukhonza. Oh. Ibiba yiloo ndawo naloo ndawo. Eyona ntshisakalo yethu yayisekushumayeleni. Okay. Ya, but ke ukushumayela kwethu thina ibhongo lethu ibikukuba leyo ndawo uthi xa kusindisele kuyo uzinikele. Abanye babephuma bahambe bayoshumayela, abanye bayekele imisebenzi. Kodwa umdla kakhulu ukhona kwelaa xesha ibikukusebenza ngeenjongo zento yoba loo ndawo uThixo akuncede kuyo, i-energy yakho yonke uyi-investa for ukukhulisa umsebenzi kaThixo kuloo ndawo. Ya, injongo kakhulu yayiyokuba sishumayele ngeenjongo zento yoba uYesu avele, uYesu afikelele kubo bonke abantu. Ya, uYesu aziwe. Sasingekho kwinjongo yokuzazisa thina buqu, kodwa sasifuna into yoba number one, makwazeke uYesu okusindisileyo, futhi ekusindisa uYesu uphi. Ezo nto zimbini zazibalulekile. Okay. Ya, kuba sasikholela ekubeni koba uYesu xa umfumane wakwenza endaweni akwenze kuyo. So then ke ngoku ukuphuphuma kwakho ekumfumaneni kwakho uYesu, ubuye uhambe uyomshumayela, then umshumayele ngeenjongo zento yoba le ndawo ekuqeqeshileyo for into yoba uYesu ukwazi ukufikela kwela thuba loba nawe uphume uhambe uyomshumayela, uyihloniphe. And nayo ivele into yoba kuba kweli xesha sikulo ngoku uYesu ushunyayelwa ngoku ngathi ukwispace. Ya, iyandihlupha kakhulu loo nto because uYesu ngoku ushunyayelwa ingathi uYesu yinto esespacini, kanti uYesu uze ehlabathini embethe umntu, washumayela ebantwini, waphinda ivangeli layalezwa ebantwini.
ngoba bekusakhiwa ikhonkco phakathi kukaYesu ndawonye nabantu noThixo okwesithathu. So ke ngoku laa nto ibibangela into yoba kube khona i-direction yento yoba xa kushunyayelwa uYesu, ushumayela uYesu omfumeneyo emntwini okukhulisileyo ngaye. Nawe xa umjonga lo mntu wafunda kuye le nto ayithethayo, kuba ibalulekile into yoba uYesu xa umshumayela ubomi obu bakho benzeke ukwenzela into yoba noba awushumayelanga kodwa impilo oyiphilayo yobuThixo ibonakale kuwe ungekamshumayeli uYesu. Nomntu ozawuthatha isigqibo sento yoba hayi ndiyafuna ukusondela kule ndawo okuyo njengoba undishumayezile uYesu, afike kuwe abone umfanekiso wokulunga kukaYesu. So ibiba njalo ke loo nto, yenye yezinto ibiba yi-package yokusindiswa, into yoba insindiso mayingapheleli ekuthetheni kodwa ubomi bakho mabuyirepresente insindiso, mabuyibonakalise insindiso. Mawube ngumntu one-direction, mawube ngumntu othi noba ubheka phaa noba kuthethwa ngawe kodwa ube nomkhomba ndlela, ube ne-direction. So ke yonke laa nto ibiphucula inkolo le yobuThixo, into yoba mayibe yinto ethi noba umntu akekho kuyo kodwa xa eyijonga angabi nanto yawuthetha. Because ayipheleli ekubeni koba uyichaza kodwa uyayiphila, and nayo ekuyiphileni kwakho imibono yakho njengomntu iyakwazi ukuphuhla. Then ke ngoku ushumayela inkonzo engenanto ebangela into yoba umntu ongaphandle kuyo, kwa inkolo le ibangela into yoba umntu ongaphandle kuyo angabi nanto yokuyigxeka nokuyigibisela, kuba lo mntu kuyo u-full package, yonke into edingekayo ebomini iyakwazi into yoba ikwazi ukuphumelela, kuba kaloku mfundisi asikabikho zulwini ngoku singabantu. So ke kufuneka into yoba uYesu xa simamkele ubuntu bethu makabuphuhlise ngokupheleleyo ukwenzela into yoba akwazi uYesu ukuthengiseka ukubonakala nakwabanye abantu. So ingaske ke ngoku sifikelele kwezo ndawo kweli xesha sikulo, singapheleli nje ekumshumayeleni. Siyashunyayela uYesu ngoku, ishunyayelwa futhi kakhulu and ishunyayelwa kamnandi. Kodwa ke ngoku sengaske kugcwale ukuphilwa kwakhe ukwenzela into yoba kungabikho nto ekrokrisayo kubantu abangaphandle. Kunento tatamo ibaluleke apha ngexesha uthethayo, whereby ubusithi iinkonzo ezi zininzi and uSathane nyhani ke uyasihlasela, nabantu abangasindiswanga nayo bayasihlasela ngoba zininzi nyhani ezi nkonzo ezi, kodwa uSathane mnye. Batsho kanjalo uthi bangajikela ngapha inkonzo, bengajikela ngapha inkonzo, caba ilishica le ndoda le nguSathane silwa nayo. Batsho ke phayana ngoba nyhani ke zandile iinkonzo, and ekwandeni kwazo iinkonzo nomonakalo waye usanda. So ndiyarhaleleka ke siyifunde ke siyistadishe le ndaba nangohlobo obona ngalo ke ngowena. Yintoni lena ebangela uba iinkonzo zibe ninzi kangaka kodwa i-impact ingabikho? Kunento futhi oyibalulayo into yobana siyamshumayela kona uYesu nyhani, at the same time kodwa ke asiyiphili le nto esithi siyayishumayela. Asimazi okanye lo Yesu. Ndiva usitsho ke futhi ukuthi yinto ekutyayo le entliziyweni yakho. Nyhani ke xa ndiye ndigeza le nto ndiyitshoyo, zininzi iinkonzo, baninzi abantu bayamshumayela kodwa ayibonakali i-impact yakhe kuthi. Zintoni ezibangela loo nto leyo according to wena nje, indlela ositadisha ngayo nobona ngayo? Mfundisi, kukho ilizwi eliseBhayibhileni elithi, because andifuni le ndawo siyingene ngokungathi siyayikhalazela indaba yobuninzi benkonzo. As much into yoba ubuninzi obu benkonzo ngoku intsingiselo yokusekeka kwazo ayikhonye. Ndicinga into yoba zininzi iindlela ngoku eziye zivela zokusekeka kwenkonzo, ayikhonye. Inkonzo abanye abantu bayiseka for ukubhenefitha.
ya kuba uyawufumanisa into yoba kwa iimfundiso zokubunjwa kobuKrestu azisalandelwa ngoku ngokwendlela yokuqala. Okay. Ya qha ngoku kuvele kuthethwe ngoYesu, kungenwe kumoya, kurhuqwe kubhekwe phambili. Okay. Ya eyona nto ke ebalulekayo kakhulu endiyiqaphelayo kakhulu kukusekwa kweenkonzo ngenjongo zoba abantu babhenefite bona ngokweziqu, nokusekwa kweenkonzo ngenjongo zoba abantu bavele bona ubuqu babo. Okay. Ya kuba ke andifuni mna ukuthi xa unesipho onaso, isipho onaso siso esiye sikunika intshisakalo Okay. yokokuba uhambe uyoqala enye inkonzo kodwa usenkonzweni. Ya so kodwa ke abantu ke bayayihlakulela ke, andiyigwebi into yokuba iinkonzo zibe nintsi, kodwa kona inintsi ingxaki ekhoyo kangangento yoba ngoku sele kufuna ukungenelela norhulumente, kuba zinintsha izinto ngoku ezenziwayo zisenziwa ngabantu zibe kodwa noko uphawula into yoba hayi indlela ezenzeka ngayo aziwuniki umfanekiso nesidima sokukholwa nobuthixo. Okay. Ya asuzubiza ke nabasingenanga ndawo. kodwa Yeah. xa ujonga nje ngoku imeko yobuKrestu buye bugqwaliseke ngenxa yenjongo abantu abenza ngazo iinkonzo, ezingekho kwinjongo yokutyeka kuba ufuna ukushumayela ubukumkani bukaThixo, uba utyiwa lilizwi likaThixo elikuwe. Nelithela ube lifikile kuwe lakwenza wabona into yoba no, le mpilo ongeniswe kuyo kukukholwa kuThixo kumele into yoba nabanye abantu bayive, kufanele uba ifikelele nakwabanye abantu, kuba ke kwa ilizwi eli kwalona xa lifika kuthi lifike lisithume into yoba sihambe siyowuvakalisa ubukumkani, kuba as long ihlabathi lisaphila injongo yokuvakaliswa kobukumkani iyawuqhubekeka. Iyawuqhubeka kwizizukulwane ngezizukulwane, kumele ubukumkani bukaThixo buvakaliswe. So kodwa loo nto kumele into yoba yenziwe ngokwentshisakalo yokukholwa, kwinjongo yoba kuvakaliswe ubukumkani bukaThixo ngenjongo yokubuyisela abantu kubudlelwane noThixo, not ngenjongo yoba umntu efuna ukuvela kuba ebone enesipho esimenza abe ngingayibeka njani, isipho esidraw attention yabantu for into yoba kusondela abantu abaninzi kuwe, not kuYesu. Okay. Ya kodwa kuwe wena buqu, ukuze ke ngoku ube wena sele uvela kodwa usebenzisa uYesu, kodwa ebunzulwini bakho injongo yakho iyeyoba mawuvele wena. Mawuvele wena, noba ke sikhona isipho kuba ke xa wamkele ilizwi wakhuliswela ebuthixweni, kona kuselizwini into yoba kumele sivele isipho, kodwa isipho xa sivela for into yoba kuqiniswe umzimba wenkosi, ube yinto erhalelekayo kwihlabathi. Because umzimba wenkosi ume kwihlabathi elithinjiweyo. So zizixhobo ke ngoku izipho zokuqinisa umzimba wenkosi into yoba ube namandla macalonke for ukurhweba ihlabathi for into yoba libuyele kuThixo. Ya kodwa ke ngoku number 1 zinjongo zoba abantu bafumana inzuzo, zinjongo zoba abantu bavele bona buqu. Nanso injongo ebangela into yoba xa ndijongile mna, injongo ebangela into yoba kube kule meko kuyo ngoku. Okay. Yeah. Uyibeka kakuhle tatam, ngoba ke nyhani on a serious note zininzi inkonzo and ebuninzini bazo not wonke umuntu ufuna uba abantu mabahambe babhekezele, abanye bazamela ukuthi makurhobesheke bo. So le nto ithethayo ke ngoku ndibamba futhi at the same time nalaa point yothi ukwakheka wena kuqala before ndibe ndiba ngumfundisi, before ndibe ndiba yilida,
funeka ndakhekile mna kuqala. So I don't know noba ikhona ke ngoku into ofuna ukuyongeza kuloo ndawo leyo injalo na. So ndifuna ingxaki yam ndifuna sishifte kancinci ke ngoku apha kule ndawo siye kule ndawo ethi kwaba ke ngoku baphethe le nyaniso baphethe ezi zinto zintoni efuneka babe bona bazenza kakuhle ukwenzela uba le nto bayiphetheyo ibe ngumfanekiso omhle ebantwini and ikwazi ukuthi ibuye ibancede futhi abantu. Hey, uyazi mfundisi, indima kaThixo mna ndifunde into yoba inobunzulu. Okay. Inobunzulu and uThixo wenza imihlali. Mihlali leyo ngenye ixesha eye isikhokelele kwindawo uThixo bengasibizelanga kuzo. Okay. Kanti ngaleyo ndlela silahlekana neyona nto bekufanele into yoba uThixo usebenzise yona kuthi ukuze icebo lakhe livele. Ya, ngolu hlobo. Number 1 kufanele into yoba xa ungumzalwane uyakhuliswa. Okay. Ya, uyakhuliswa, ufundiswe okokuqala ufundiswa ngesimilo sokukholwa. Ndiyarhala ukungena apho kule ndawo ithethayo usayimenshona kanjalo. Ya. Uthi umntu ufuneka afundiswe ngesimilo sokukholwa. Ndingulo mzalwane ngoku apha ohlela apha obukeleyo ngoku. Uthetha ukuthini xa uthi isimilo sokukholwa? Ungena nje apha kule ndawo ubuye ke ngoya kwenye ipoint elandelayo. Ya, isimilo sokukholwa kukuba kube khona izinto okuqala eziyifruit. Okay. Yemfundiso yokukholwa ezivela yokuqala kuwe before into yoba ungqame kakhulu for ukuthetha nokushumayela. Okay. So ukuba nentobeko. Okay. Ya, njengoba uYesu esithi nifunde kum. Then phaya ekufundeni kuYesu uYesu akabalanga nto ezininji. Yeah. Uthe ndithobekile. Jesus. Ndinobulali. Agqibele ngokuthi uba nizibambi lezo zinto imiphefumlo yenu iyawufumana ukuphumla. Okay. So zizinto endicinga uba zii-basic ezo zokuqala ekumele into yoba umzalwane avuthwe kuzo kuqala. Ukuthobeka ukwenzela uba noba kuvela isipho sivela isipho kodwa ube wonganyelwe kukuthobeka. Jesus. Ngoba kuyingxaki ukuba khona kwesipho emntwini abe kodwa iimpawu zokholo zilambatha kodwa igift yona ivele kunjanje kubonakala into yoba hayi inhle lo mzalwane uba kuthiwa kukho i-event kuvele kucingwe ngayo into yoba nguye umuntu omele ukuthatha ipulpit apha because ichubekile into ayithethayo. Kodwa ke ngoku xa kuyiwa kwisimilo sokukholwa ufumanisa uba uyalambatha. Ya, iba yenye yezinto ke ngoku leyo eye ilibethe ivangeli kakhulu. Yes. So sengaske abazalwane kuqala umzalwane akululamele la phase yokuqala yokuqeqeshwa ukuyivumela la ngqeqesho. Yes. Kuba usezawuqeqesha abantu usezawukhula khona abantu ekufuneka ubaqeqeshile. Kodwa ke ngoku kufuneka ubaqeqeshe ngengqeqesho wena kuqala okwazileyo ukuyamkela. Ukwenza uba xa uqeqesha abantu bakwazi ukuyamkela into yobaqeqesha yona ngoba baqeqeshwa ngumuntu okwamkeleyo ukuqeqeshwa. Ya, ube ngumzalwane okwamkelayo ukuba kuye kuthiwa hayi mzalwane kule ndawo awenzanga kakuhle. Ya, uyaqonda. Okwesibini ube ngumzalwane ochasayo umbono wendawo ozelwe kuyo ngokwasebuthixweni. Okay. Ya, ube nesipho sokuxhasa la level yokuxhasa. Ngoba kuzawufika ixesha lento yoba aba bantu baxhasayo abamanga naphakathi kuzawufika ixesha loba nabo bagqithe ngoba ubomi buyajikeleza. Kuzawufika ixesha loba bagqithe okanye baluphale then kufike wena mntu ubukwela xesha lokwenziwa ngoku mawuthathe laa ndawo. Kodwa ke ngoku kufuneka into yoba uthi ufika phaa ube ubungumntu owudlileyo umbono wokuxhasa. Kukho into abangayaziyo abazalwane into yoba kukhona intambiso yokuxhasa. Uthi xa ukunika intambiso yoba yisapota ungaveli oku komntu otsala itulo. Ukuyibona laa ndlu yasemaXhoseni. Yes. Le yakhiwe ngengca. Yes. Yakhiwa phaa ngaphandle ibe ntle. Kodwa laa tata uphaa ngaphandle uphethe laa nto kuthiwa yiroskama ulalisa laa ngca kakuhle. Akaliboni ilantyi apha ngaphakathi ezibangela into yoba indlu ingamki nomoya. Okay.
zibonwa kulomuntu ungaphakathi. Oyena muntu wenza le ndlu ibe strong ngulungaphakathi ungavelanga. Okay. Kodwa xa kunconywa ubuhle bendlu kunconywa lupha ngaphezulu kuthiwa sihle isandla sikabani. Kanti imfihlelo kabani lo uvelileyo yile yalo muntu ungabonakaliyo ulapha ngaphakathi wetsala intambo yokuthunga. Jesus. So nomsebenzi kaThixo ke unjalo. Kukhona abantu abagcotyela ukungabonakali. Kodwa kubekho lo muntu kusetyenzwa ngaye ukuze lento kaThixo yakhiwayo ivele ibe enhle ibonakala ibe namandla. Kanti inxaso yalo muntu ikulo muntu ungavelanga. Yeah. So sengasike ke siyiqale pha inkonzo. Kuthi kufika ithuba lokuvezwa okuka Joshua esupporta iministry kaMoses. Kwafika ixesha lento ba uJoshua kuyonqinwa ngaye nguThixo esentabeni xa uThixo esithi kuMoses awuzuba safikela ke Moses ngoku noko ndiyakubona waluphele noko nempazamo zakho ziyachaza into ba noko ngoku waluphele kufanele ukuphumze. Wathi uMoses aba bantu kufanele kube khona umuntu ozawubagada. Yes. Kwaba kuThixo othi hamba uyokwelula isandla kuJoshua. Zange ibe nguMoses othi hayi ukhona umfana ondiseva kakuhle phaya. Kodwa uThixo ngoba ukuseva kukaJoshua kwabonakala kuThixo akufuneka umuntu ozawuthi take over uMoses. uThixo wathi hamba uyokwelula isandla kuJoshua. Kuba eseve kakuhle. So sengasike ke ezandawo ke siqale kuzo kuqala and naxa useva ungazixeleli into obugqibile ngoku. Uyeke kuthi uThixo ubugqibile ngexesha uThixo azawutsho ngalo ungazixileli ngokwakho into ba hayi ndigqibile ngoku. Jesus. Uzibalele ngokwakho ukuseva kwakho. Because uJoshua zangazibalele ngokwakho ukuseva kwakhe. Kodwa kwinhlanganiso kaThixo noMoses pha entabeni yaba nguThixo othi hamba uyokwelula isandla kuJoshua. Jesus. Kuba ndimbone esebenza ngokufihlakeleyo emveni kwakho. Exhasa futhi nombono exhasa nentandabuzo yabantu apho khona kufikele ithuba loba abantu bathandabuza. Yes. Now ndizama ukuthi ke mfundisi sengasike siqale phaya kuqala. Ya sengase siqale pha ngoba ingxaki iba khona ngokuba sinqamela apho uThixo engekakufikisi khona. Then ulibale into yoba kulaa ndawo ungxamele kuyo kukho abantu ekufuneka benziwe nguThixo ukwenzela into yoba icebe libekwe kuwe likwazi ukuphumelela. Uthi ngoba uziyele phaya ubadinge aba bantu so upha then uphinde ubuye ezantsi and ubuye ezantsi ngoku so uthetha into engavakaliyo ungesenaso nestand obonakala umekuso because ubuya phezulu kuba uye pha phezulu ungasiwa yindlela yokwakheka kwakho ukuya pha phezulu. Then ulambathe pha because xa uya pha phezulu khona izinto ekufuneka zikwenyuse othi so upha phezulu zifike zikuxhake zikusupporte because uye pha phezulu kuba usiyiswa kumsebenzi ungayiswa ukuvela kwakho. Wena lena so ndicinga into yoba ke ingasinceda kakhulu umfundisi Londo. Amen. Ya ingalinceda ivangeli kuba ke sithethela apha ukuncedakala kwevangeli. Ya ingalinceda kakhulu ivangeli Londo. Kuba ngoku ivangeli ngoku hayi thina abantu silifumene ekuqaleni mfundisi noba ke singafuni uba ngathi mhlawumbi si against ixesha ndawonye nabantu kodwa uye ufumanise into yoba liyathandabuzisa. Yes. Ya kodwa ke kuba kukho uThixo ongaya pha kwabantu kona ukuncama nokugive up sinasoze sincame. Yes. Ya sinethemba lento yoba njengoba kwakunjalo kwangaphambili bekuthi xa abantu beye baphambuka kufika ixesha apho uThixo aye abuyele ebantwini avuse abantu abazawubuyisela abantu endaweni uThixo abafuna kuyo. So sinalo nkolo ke nelo themba linjalo. Kodwa lona ngoku ivangeli indlela eliyiyo lehluke kakhulu kunenathuba lwangaphambili. Yes. Kuba pha ngaphambili kwa ukufikela kwilevel ethile ubufikelela ungumzalwane ovuthwe waphuma izandla. Uba ngaba kuthiwa naba bantu basendaweni ethile funeka umuntu ozawubagada ukhangele inkunkqele yomzalwane apha evakalayo into yoba ichaza intambo. Yes. Uthi mzalwane nakho umsebenzi apho kwenza la msebenzi pha awenze la mzalwane la msebenzi uphumelele.
ibandla lime lizinze ngayo yonke into, lizinze ngemisebenzi, lizinze ngokukhonza, abantu bakhonziswe, Yes. bangakhompiti, bangakhonzi ukukhonza kokukhompyutha, but bakhonziswe, abantu bakhonze uThixo otyhilekileyo kubo, Yes. kuba bafundisekile aba bantu ukukhonza. Kuba fundise eyona nto ibalulekileyo kuba into yokuqala umntu xa esindiswa kukuba umntu afunde ukuba ngumkhonzi kaThixo. Zonke izinto eziphuma kuye ziphume kumkhonzi kaThixo, emntwini ocikidekileyo ekubeni koba abe ngumkhonzi. Ubukhonzi bakhe bufana nobukaDaniyeli, buvavanywa macala onke, bufunyanwe, buphekekile, bavuthwa ubukhonzi bakhe. So ndicinga into yoba inkangeleko yobuThixo singakwazi ukuyibuyisela endaweni yayo. Jesus. Yeah, hayi sisikiza namandla zonke kwezinto sithethayo. Ngoba ene serious note ke sinje ngenxa yento bana ke nyani asimthobelanga uqeqesho esinzi sethu. Ndiyafuna ke tatam futhi at the same time okubana ndike ndiwubuze lo mbuzo ndawuphosa nalapha kuwe. Singayijonga lento sithi ngela xesha elenu laqala nisamkela ivangeli kwakungcono kuneli xesha lethu. Siyijonge nje kwelo cala elo linjalo. Ndiyafuna kodwa mna uba ndike ndiphinde ndiyivele nangelinye icala into yobana kwa impilo yelaa xesha lakuqala ibiyohlukile kwimpilo yexesha langoku. Sentsho umzekelo intobeko ibiyinto ekhoyo apha. Ndiyazi uba uyayiqaphela le nto ndiyitshoyo. Yabo, sentsho kwanje umuntu engasindiswanga kodwa wayenentobeko. Umuntu engasindiswanga singabuyela even back kwiminyaka before kube kuyafika even neBhayibhile lena. iBhayibhile mos akuthiwa ifike yenza lutshintsho olungolunye mhlambi kwezinye izinto ebesizenza thina singabantu abamnyama. Yabo, like for instance lobana imbeko nentobeko ngexesha lakudala ibiyinto ebihambela phambili, kodwa ngoku ixesha langoku sifunde into ezininzi, sixhomekeke kwiinto ezininzi. Ndiyarhalela nje ukungene kuyo yonke le nto ndiyithethayo, andinambuzo kule nto ndiyithethayo ngoku, kodwa ndithi nje nento endiyiphawulayo ithi akungebi omhlawumbi sibona nje kusonakala even nevangeli iqala kwasekhayeni le nto lena, kwakwindlela ekuyiyo nje apha ehlabathini, imese nje esehlabathini, ayikho sebandleni nje qha kuphela, kodwa nje kwindawo yonke nje ingathi ikhona i-problem nje ekhona. And ke ngoku at the same time ingase singayiqaphela le nto uthi intoni isisombululo siyintoni, nokuthi ke lo Yesu wakho ngohlobo uthetha ngayo ndimbone ngathi futhi at the same time ukwayile mpendulo seyidingayo. Khawuze ke tatam. Enyanisweni mfundisi, enyanisweni xa ujonga ngoku, Yes. uyawufumanisa into yoba umonakalo awukho kwibandla qha. Yes. Qha ke kwibandla ufika ngokwendlela ozawuthi uziveze ngayo Yes. kulo. Yes. Kodwa wona umonakalo mkhulu kakhulu ngoku kwixesha esikulo, ukuphela kwenhlonipho. Yes. Mfundisi, ukuphela kwenhlonipho. Kudala abantu kwakukhona inhlonipho, kwakukhona isimilo. Abantu babengayi ecaweni, kodwa ungasoze uve umuntu ethetha into ezihlabelayo ngenkolo. Okay. Kangangento yoba njengoba ndikhula kwi-60s, Yes. kwa ixesha loba kuthiwa kukho into into eza kwenziwa iza kwenziwa ngecawe. Bekulindwa ixesha locawe, kuqale kungene icawe iphume. Icawe ke ibiba yinto yesizwe, mhlawumbi kukho loo cawe ikhoyo apha. Okay. Yaziwayo apha ekuhlaleni into yoba hayi nantsi icawe apha. Kodwa bekukhona ukuhloniphana, icawe isaziwa into yoba no ngexesha lecawe akukho kwanto, noba kuthiwa kukho into esemzini kodwa izawulinda elaa xesha lecawe. Okay. Then ke necawe nayo iyayazi into yoba iphakathi kwabantu, funeka inike ispace. So yonke into ibisenziwa nge-order nesimilo. Siyiyeke ke into yemfundiso ezitheni, kodwa laa balance yokuhlonipha abantwana, behlonipha umntana emazi umuntu omdala, ningena kuma phaya ningabantwana kusiza umuntu omdala, uba ume phaa nomntana oyintombazana mfundisi, xa kuthi gqi umuntu omdala ubale utshone engceni ngapha naye abaleka, akunawugqitha umuntu omdala apha nimile. Yes. So yintlonipho leyo ibisegazini lethu.
Yes. ya inhlonipho ibisegazini lethu. Uba kuselalini kufika utishali bekuba ngathi kufika uThixo, kuba lo muntu uhlonishwa kuba ngumakhi wezimilo. Okay. Abantu bengahlonishwa nje kuba efundile, kodwa umsebenzi awenzayo ubujongwa ngendlela exabisekileyo kuba lo muntu wakha izimilo zabantu, uphucula abantu, une-duty yokuqeqesha abantu kwizimilo nakuba babe ngabantu ngomso abanengomso eliphucukileyo. Ehlonishwa ngabantu abangafundanga ababomvu. Mfundisi, ehlonishwa ngabantu abangafundanga ababomvu abangazange baye esikolweni, Yes. kodwa behlonipha umsebenzi walaa muntu awenzayo, not ngoba efundile, kodwa i-duty yakhe umsebenzi anawo ehloniphekile. So abantu bakudala babehlonipha kakhulu, kwakukhona isimilo, kwakukhona inhlonipho. Umntana wayemazi umuntu omdala, wawuthunywa ngumuntu omdala noba awumazi. Yes. Ya uthunywa uyokwenza loo nto ayenzayo, akuthuma yona. So ichaphazele kakhulu mfundisi ixesha esiphila kulo, kodwa ke njengabantu abavelayo kwincwadi eziqulathe iziprofeto zamaxesha, Yes. asethukeli kuyaphi, kuba ke imeko le yeli xesha iprofethiwe ziziprofeto eziqulathwe kwincwadi ezingcwele. Yes. Into yoba kuyawufika amaxesha apho khona abantwana iyawuba ngabantu abangeva abazali, ibe zizibhoja, abantu bangahloneli imithetho. Yes. Yonke laa nto, yonke le meko sikuyo, ndiyafuna ukuwabuyisela back amakholwa into yoba ayazi into yoba le meko sikuyo iprofethiwe. Yes. Ya ichaziwe uThixo. Kodwa ke endicinga into yoba kokwethu nokusifaneleyo, kukhona izinto enkolweni endicinga uba simele ukuziclaima mfundisi. Amen. Yeah, because noba la maxesha ayawufika, kodwa ilizwi lenkosi lithe uba ngaba bekungekho bantu bakholwayo ngeba xa kufike loo maxesha obubi akukho mntu uyawusinda. Now ndicinga into yoba ke ngoku thina noba zingazi ukungenzeki ezi zinto, kodwa kukho izinto ekufuneka siziclaime sithi Thixo noko uthe ngenxa yoba sikhona, noko ingqumbo yokungahloneli Thixo eyawube isenzeka, kuba zonke ezi zinto ziyingqumbo yokungahloneli Thixo. Akukuba bekumele into yoba kube kanti kuyawufika amaxesha wokungahloneli Thixo, kodwa la maxesha wokungahloniphi nokuphela kwezimilo ayiniphumela neziqhamo ezisukela ekungahlonipheni uThixo. Ndicinga into yoba ke ngoku yi-duty yebandla uba ikhangele izinto ezibekiweyo nguThixo ukuze siziclaime for ukwenza into yoba ixesha eli noko noba liyimiphumela yeziprofeto eziya kwenziwa kukungahloneli Thixo, noko zibuye ngenene. Hey, utetenye ke ngotatam le ndawo le ugqibezela ngayo ngokubana nathi singamakholwa sine-role ukongeza nje before sibe siya emaphetheleni ayo le ncoko yethu. Yeah. Ukongeza nje ndinento endiyiphawulayo ethi asikwazi usonga izandla singabazalwane. Sithi hayi kulixesha lento bana kwenzake lento. Kulixesha uba makube njeni. Asikwazi because on a serious note indaba lena kaYesu ndifunda mna into ethi mna tatam ndifuna uyiveza into ethi kwathina singabazalwane ndinayo into endikhalazayo kuyo. Isikhalazo sam siphi apho sikhoyo sisekuthini sinqatyelwe ngabantu ngokwendlela endizibonela ngayo abakwazi ukujonga ukuthi okay lo Yesu wam lo kweli xesha ndingamveza kanjani na, udingeka ngaluphi nohlobo because ndimbona uYesu mna as bubukwaveza bekuqaleni eyimpendulo yehlabathi lonke, eyisolution yokukhulula nokusindisa abantu. So ndibona ke ngokunqabe abantu abazoma in the gap bakwazi ukuthi kwesi sizukulwane siyabethakala ekuthini simazi uKristu. Ndenza umzekelo ngale nto senzayo ngoku. So makube khona i-podcast enjengale whereby sizawukwazi uba sicele utata lona azosinceda uba asivezele lo Yesu kahle kahle ukuthi uyinto enjani, uyintoni, iyintoni umsebenzi wakhe. So I believe mna ubana nasemvelweni nalapha kuthi thina singabantu kunqabe abantu bokuthi kwi-generation nge-generation babone uba kwesi sizukulwana
kudingeka ukuba lo Yesu awelele kwesesizukulwana, then nakweso sizukulwana kuphinde kuvuka abanye abantu bokumazi uba uYesu bamshumayele ngokwesizukulwana eso selandelayo. Indlela nje endi-observa ngayo, andiyazi ke noba unayo into efuna ukuyiphawula kule nto ndiyitshoyo. Yes. Yes, no mfundisi, linyani eli ulithethayo. Siyamdinga uThixo kwesi sizukulwana. Yes. Siyamdinga uThixo kuba ke ukwehlukana kobudlelwane phakathi koThixo nabantu akuyonto intsha. Yes. Ibikhe yakhona le nto nangexesha leTestamente endala. Kodwa into ibe ibuyisele ubudlelwane obuye kubangela into yoba i-benefit zobukho bukaThixo phakathi kwabantu ziphinde zibuyele. Ibikukuba kube khona ifavor uThixo ayenzayo yoba kube khona umuntu ozawuvuka. But ke ngoku kwelaa xesha kumehluko kwelaa xesha ngoba bekuvuswa loo mntu. But ke ngoku kuthotywe uKristu. Yes. Kule generation okanye kule nguqulelo. Kuthotywe uYesu yena ngokwakhe into yoba azokuba yimpendulo. Yes. Yabona ke kukho ilizwi uYesu alithethileyo emfundisweni yakhe athi ningekum aninakwenza nto. Yabona ke uYesu nguThixo. Yes. Uyithetha into kugqithe iinkulungwane zeminyaka ingathi yinto nje. Kodwa uzawubona kwiimpawu zempilo ephilwayo into yoba yabona ngoku igap yelaa lizwi uYesu ebelithethile iyadingeka. Okanye ukulambatha kwelaa lizwi uYesu ebelithethile ngoku kufika isiqhamo sokuzaliseka kwalo. Elaa lizwi athe uYesu ningekum aninakwenza nto. So ulithethe uYesu elo lizwi kwiinkulungwane 226 years egqithileyo. Kodwa xa ujonga ngoku, ujonga nje kwixesha ophile ngalo, izinto ziyaqala emidlini yexesha ufumanisa into yoba ezaa nto beziqale kakuhle ziyaphasalaka. Yes. Kuba ziqalwe ngaphandle komnikazi. Yeah. Lo kumele into yoba kube kanti izinto ziqalelwa kuye ukuze zibe nempumelelo erayithi. If unojonga nenkululeko yethu u-94 bekuhanjwa ngezantya, khumbula sishumayela sikwi-open air apha emaholweni, sishumayela phaya kwafika omnye utata wathi heyi ayikho le nto niyenzayo apha thina uYesu wethu nguMandela. uMandela uphumile sizawukhululeka. Senditsho into yoba ibiluvuyo ke belukhona esizweni because bekukho inguqulelo yokuphuma kwelinye hlobo lokuphila nengcinezelo ibikhona. Yes. Sizawuqala ke ngoku enye inguqulelo entsha ekhoyo. Kodwa ke ngoku into endiyisolayo kukulambatha kwelaa lizwi lithi Ningekum. aninakwenza nto, kuba kusuke ngoku ilitye lembombo lacekiswa, abantu bakha ngaphandle kwalo. Then ke ngoku isiphumo sokungabikho kwelitye lesiseko sobomi savela phakathi naphakathi. Izinto ebezisisiqalo sengqeqesho zakhutshelwa phaa, zagxothelwa phaa, zaheshwa, zatolikwa ngendlela. Isiseko sobomi uThixo asenzileyo, ilitye lesiseko labekelwe ecaleni. Jesus. Lathi kuba igunya lathi xa lisehlula amandla engcwaba lathi linikwe mna. So umntu onegunya akazisokolisi xa ungaliqondi into yoba igunya liphina, uyahlala akubukele. Wehluse enyuka utatsalaze wenza ubulumko bakho ibe ngathi izinto ungazenza zibe right. Yes. Kuthi ngoba uzama ukwenza izinto right ngaphandle kwelitye lesiseko ziphinde ziphasalake phakathi naphakathi. Ngeke ndizibize ngamagama izinto, nawe uzibonile izinto mfondini kudala izinto ziphasalaka ebantwini bejongiwe. Kubekwa ithemba kuzo kodwa ziphasalake kuba isidingo ngeyoba ilitye lesiseko kumele into yoba izinto zakhelwa kuzo lishiywe ngasemva. Hayi Jesus. Andiyazi ke ngoleni ipati uyivelayo ngokapha ukuthi yonke into mayakhele phezu koKristu. Ilitye lesiseko. uYesu nguThixo, akukho mpazamo emlonyeni wakhe. Ilizwi nelizwi eliphunywe kuye. Imistake kukuba lingathathelwa ngqalelo. Uyazi nokufunda iBhayibhile funeka ungafundi uba uleqa ivesi, ukufunda ivesi uphunga ikofu uyimamele into yoba yintoni lingapha kwale vesi, yintoni lithethwayo apha. Jesus. Yintoni engapha, yintoni efihlwe kule vesi. So uba ngaba besinokuthathela ingqalelo into yoba sibabalwe nguThixo, wasithumelela inxalenye yobukumkani bukaThixo izoba phakathi kwethu.
Jesus. bubutyebi obu impumelelo silahle ilitye lembombo Yho. elicekisweyo ebekumele into yoba isizwe sethu sakhelwe phezu kwaso. Mhlawumbi even ngoku bekungamelanga into yoba bekufanele into yoba ngoku sesisemacupheni wento yoba even abalawuli bethu abasahambi bethuli begoba ibinqwazi kwezinye izizwe becela uncedo Yes. uba bathathe ilitye lesiseko sobomi bakhela kuso iSouth Africa ukwenzela into yoba bonke ubulumko bubuyiselwe because ubulumko bobukaThixo kwizizwe oxa uzijongile ubulumko bunazo ufumanisa into yoba hey le into ayisosikolo qha isinentsikelelo yengqondo ikhona apha. Yes. Watsho omnye umhlobo wami wathi uhlanga oluthile alisikelwanga nje ulwazi lalo liphelanga kufundeni kodwa nentsikelelo yengqondo ikhona apha. Yeah, so sendisho into yoba intsikelelo yengqondo ke iqala kuThixo uba ngaba besinoke sibuyele back kwilitye lesiseko kuba ubuThixo abuxhomekanga ekubeni koba mfundiso abantu babo basecaweni kodwa ubuThixo okanye babe ngabeshumayeli babe ngabaprofeti babe ngabapostili. Yes. Kodwa ubuThixo bukwintsikelelo yayo sonke isizukulwane sibe nayo yonke ingqiqo nolwazi lokwenza indyebo yesizwe ikwazi ukuvela isizwe sigqame athi umalaki nawuba sisizwe esinanziweyo kuba imfundiso zikaThixo thina zigcine. So ingxaki yethu yeyoba silahla le ndawo kufanele into yoba ibe kanti sinikeze ubulumko then sifuna ubulumko obubo bethu. Incwadi yamaRoma ithi bathi benabo ubulumko obunabo kodwa ubulumko babo bamchasa uThixo ngobulumko bakho. Ubulumko obukhoyo ngobubulumko obusenzela ubutshaba noThixo kuba ayibobulumko bokwazi into yoba singobani sisuka phi sidalwe phi sibuyele back apho besidalwe khona ngoku sihloniphe ubuthina bethu ngaphezu kokuhlonipha lo usidale bekufanele into yoba abe kanti usinika ubulumko ukuze sikwazi ukuba sisizwe esiphuthileyo upheleleyo. Ndiyafuna ngoku siye emaphethelweni tata, yabona. Baye ekuqaleni simvezile nje uYesu. Samveza ndifuna ukuthi simveze nje, yabo. Asamveza ngohlobo lento yobana laa nto eyilepilisi wenza kanjani ke ngokuze ibe iyakwazi uba ikuncede ingene emzimbeni wakho ichutshe umzimba wonke ikwazi ukukutshintsha itshintshe ubomi bakho. So which is lo Yesu oyipilisi oyisolution yokuhlangula isizwe yokunceda abantu bonke. Sithethile ngento yobana sizenzile izinto singekho kuye, sayithethe ngenhlonipho nangazo zonke ezaa zinto eza. Ngoku ndifuna ke ngoku siyovela ke ngoku ekugqibeleni ukuthi ke ngoku lo Yesu simthathe angene enhlizweni afike atshintshe enze isizwe okanye atshintshe enze le nto efuna nguThixo kakuhle ngale ndlela uThixo afuna uba mayenzeke ngayo. Ndifuna apho loo ndawo leyo ngoku ngakungene apho ukuthi lo Yesu ke ngoku umthathe umfake apha afike enze ntoni enze kanjani futhi siye apho ngosiya emaphethelweni ke ukwenza njalo. And then xa sesigqiba apho kuloo ndawo sobe sesamkelisa ke ngoku abantu uYesu khona lo muntu ophila impilo ngoku amlahlele ngaphandle uYesu siphilela ubomi bakhe yedwa akabuphila ubomi bakhe bokuye uKristu. So ndifuna sithethe nabo bantu aba banjalo ngalona umzuzu. Enkosi ke mfundisi. Njengoba bese nditshilo ke into yoba uYesu ulicebo likaThixo ulilitye lesiseko sobomi. Ndiyacinga ke into yokokuba kumele into yoba uYesu amkelwe. Mhlawumbi umuntu sele eqhubekile nobomi waqala ubomi waqhubekeka waphila ngaphandle kobukho bakhe. Kodwa umele into yoba ukuze uqinisekise into yoba ubomi bakho buyaphumelela bakhelwe phezu koYesu. uYesu umamkele. Xa uYesu umamkele kuba khona utshintsho elenzekayo ebomini bakho. Ya kutshintsheka indlela obona ngayo izinto. Yes. Kuba uYesu lo uyinto ephilayo. uYesu akayonto nje ekufundiswa ngayo ephelela phaya kwimbali yababhali. Kodwa uyinto ephilayo because ulilizwi elikhoyo ngoku eliphilayo ilizwi lobulungisa. Othi xa uthe wamamkela
uYesu angene ebomini bakho, atshintshe, abuyisele okokuqala ubuwena bakho ukuba nguwe kwakho, Okay. akubuyisele kuwe. Then i-direction yobomi bakho izinze, ukwazi ukuba izinto ofuna ukuzi-achieve ebomini bakho, Yes. ube namandla wokuzenza ziphumelele, kuba kukho izinto esithi sizicinga zinhle singabikwazi ukuzenza ziphumelele, sibe sisenziwa ngamandla esingawaqondiyo, amandla okungabikho kwento ubomi bethu bume ngayo. Okay. Ngoba thina ngokwendalo sidalwe ukuba ubomi bethu bume nguThixo ongumdali. uThixo ke ngokusondele kuthi ngoYesu, Yes. for into yoba ubomi bethu busekelwe phezu kwakhe uYesu, simamkele. Then xa umamkele uYesu, into yokuqala eyenzekayo kukuba umkhombandlela wobomi bakho, i-direction, Yes. izinze. Uthi uba kukho izinto ofuna uzi-achieve ebomini bakho, kungabikho zinto zikuphazamisayo, ufumana umoya okuzinzisayo obangela into yoba ungalabalabi, Okay. ubomi bakho buzinze, ngoba kukho into ome ngayo, kukho into oyame ngayo ebomini bakho. Loo nto bubukho bukaYesu othi umamkele, Okay. umamkele abe sebomini bakho. Then ke ngoku lapho khona ngoku uye ufikelele kubeni koba ubomi bakho bakhelwe. Okay. Yonke into yenzayo yakhelwe, kwa ubomi nje bakho bume. Loo nto iyodwa nje uba ubomi bakho bume phezu kwakhe uYesu, inamandla. Okay. Inamandla ubomi bakho. Once uthatha isigqibo wena ngenhliziyo yakho soba uYesu uyamamkela, uyazinikela kuye, ubomi bakho bumiswe phezu kwakhe, iyodwa nje loo nto idisconnecta zonke izinto ebezisheyikisa ubomi bakho. Okay. Then kulapho khona uye uqale ubone umehluko. Mfundisi, le nto ingaphezulu koba ndiyithetha. Eyona nto eye ibonakale kumaxa uyenzile le nto ndiyithetha ngaphezu kokuyithetha, kuba ukuyithetha akunamazwi alingeneyo ukucacisa Yes. ubukho bukaYesu ebomini bomntu. Awekho amazwi a-enough for ukucacisa nokutyebisa ubukho bukaYesu ebomini bakho, kodwa le nto yinto evakalayo xa uyenzile. Then xa uyenzile kulapho khona iye ivakale, kangangoba mna ndaye ndababuza abantu endandihlala nabo bendishumayeza into yoba nindiyekele ntoni ixesha elingaka, kanti kukho ubomi obunje obuphimayo. No, anikho fair. Ndingathi uphila ubomi bokugqibe ngolu hlobo, kanti ikhona impilo enje. Nje. Just bendisamkela uYesu ngezolo, mfundisi. Xa ndivuka kusasa ndavuka ilanga ingathi litsha, ingathi ilizwe litsha, ingathi andikho kulo mhlaba bendikade ndiphila kuwo, kuba kufike yena ebomini bethu. Weza ne-peace. Weza noxolo, mfundisi. Abantu endandingathethi nabo, abantu endingabonisani nabo, akwavuma into yoba ndigqithe emntwini ndingabonisanga. Kwaba khona uxolo ebomini bam, ndarhalela ukuhamba. Abantu endandingabonisani nabo, ndarhalela ubheka ekhaya ndiyobabulisa, ndarhalela ukufika kuyo yonke indawo endakhe ndafika ndinobomi obungenayo uYesu, ngoba ndifuna ukubonakalisa utshintsho olukhoyo ebomini bam. Jesus. Ngenxa yokuvuma nje umamkele abe khona ebomini bakho. Ndikuxelela uba ubumamkele namhlanje ebusuku, ngomso uzawulala usiva ubomi obungabaziyo, ubungabazi into yoba bukhona. So if uYesu awumamkelanga, kukhona ipage yobomi ongayaziyo. Yeah. Okay. Khona ipage yobomi ongayaziyo xa uYesu engekho ebomini bakho. Uba ngabe ungakhe nje uyitraye le nto yoba ndifuna ke ndamkele lo Yesu, uyawuxelela abantu. Uyawukhangela indawo engathi iphakamile apho khona nokuxelela abantu khona, kuba kukho into abangayaziyo xa ubukho bukaYesu ebomini bakho bungekho. Yonke enye into engenye, ukukhuluphala, ukuphangalala, ukutyhileka kwezibhalo, kuqala apha ekwamkeleni uYesu. Into yokuqala kukwamkela uYesu. uYesu wenzelwe ubomi bakho, into yoba buqale phaa kuye, uphile ekhona ebomini bakho. Jesus. Then yonke into ebomini bakho nje, izinto obungazazi into yoba zingaze zibe khona, uYesu akakulungiseleli nje uba mfundisi uhamba ubheka ezulwini. Kodwa kwa ubomi bakho obubuphilayo uyabuzinzisa, bume ngendlela. Yenye into yoba ke ngoku uphilela uba ubheka ezulwini, kodwa ubomi obu bokuba uThixo ethande into yoba iba khona, buvele nje bubuyele endaweni yoba uqonde into yoba Nkosi yam, hayi bo, nabu ubomi. Le nto kuthiwa uYesu bubomi,
enyanisweni ububomi ngoba Jesus. umamkele. Lento yenziwa ngoba umamkele, ayenziwa ngoba ujoyine ecaweni ube yimember yecawe, kodwa umamkele. Then isigqibo soba ube yimember yecawe masiphume kwimvakalelo yokumamkela kwakho. Ungavizitha nje ecaweni kodwa kuthetha into yoba ukuye, kodwa kufanele ubamkele. Then isigqibo sento yoba ke ngoku umlandele siphume kulaa ncasa yobukho bakhe ebomini bakho. Okay. Hayi kuyavakala la. Kunento ke ngoku ngoba ke sancokola le ndaba yabantu abaye bona bangena kulo Yesu but balimala ke ngaphakathi. Andithandi bandiyishiye lo ndawo leyo kwincoko zami, so ndiyarhalela nje ukungena nalapho kuloo ndawo leyo. Then after that usosundincede tatam uthethe naye umphulaphuli kule camera le uzobe ujenge kuyo, umthetha amazwi nje okomeleza, then sibe sesibamkelisa ke ngoku abantu uYesu, because incoko yethu iqala ngokumveza uYesu yehla yazofikelela kweyona nqontsonqa wento eyinid. Ngoku sifikelela kuloo nto leyo ukuthi ke ngoku abantu sibanikeza loo nqontsonqa yaloo nto leyo eyinid, which is enguYesu Kristu, lo afuneka umntu amamkele. Nokuthi ke ngoku ndiyafuna nje kwincoko yakho nje sosuyiveza le nto uba like lo Yesu le nto yokwamkela lena man, it's like abanye abantu abayi-understand le nto yokwamkela, that is ukuvula amasango uba hey Thixo, hayi man ndiyehluleka xa ndindodwa, khawukungene ngokunokwakho ndincedise. Yiyo le nto sibaphulaphula lesithi ukwamkela uYesu, usithi Thixo ndiyehluleka xa ndindodwa, khawukundincede, nanga amasango empilo yam, ndiyakuvumela ngena empilweni yam. Sendiyashumayela ngumfundisi nam kodwa ke nyhani on a serious note, senjengoba umntu ngase angayi-understand le nto uba sithi Yesu Thixo, okanye ngamanye amagama ke ndiyavula ngokwenhliziyo yam, khawukungene undiphathise undiphilise le mpilo ndiyiphilayo, ndingaziphileli ngokunokwam ngoba ndizawuchaneka somewhere somehow, ngoba andiyazi kwaplan leyo yakho futhi ngobomi bam. So xa ndamkela wena uphethe iplan entle ngobomi bam. Khawukuthethe ke tatam nalona umntu ke njengoba besenditshilo, lona umntu ke ngoku olimele evangelini uyakuva ushumayela into uyishumayela, kodwa uthi hey tata unento ongayaziyo, mna le nto uthetha ngayo yalo Yesu endaweni yoba indincede iske yandiphathela intshaba, yandiphathela ingxaki empilweni yam. So akangoba andisafuna uyibona lo mnyango wecawe mna, into ekuthiwa inkonzo nje, into ekuthiwa kunomntu osindisiweyo nje, andisafuna uyibona into enjalo kunabantu abanjalo. Endirhalela uba uthethe nabo, then bese usamkelisa ke ngoku Yesu abantu abamdingayo. Amen. Enkosi mfundisi. Ndifuna uthetha ke nalo mntu uhambileyo noKristu wabasebandleni wakhonza but ebudeni bexesha wenzakala. Andinamdla ke into yoba ndiyazi into yoba ulimele ndawoni na, kodwa into endifuna ukugxila kuyo kukuba ukulimala kona ulimele. Yes. Ya, ndiyafuna ke umntu ehlule ekulimaleni uba ulinyazwe ngubani, kuba ngenye ixesha abantu kuyenzeka into yoba uhambe noYesu ulimale ebantwini, then ube ke ngoku sowucinga into yoba umele into yoba ubudlelwane bakho noYesu ube sele ubuqhawula. Okay. Kanti awulimelanga kuYesu, ulimele ebantwini, Jesus. ulimele ecaweni. Kanti kufuneka into yoba uyazi into yoba uYesu lo ubumamkele akalimazi mntu. Ya, uYesu akalimazi mntu, uYesu akanasikhubeko mntwini. Okay. uYesu akakabikho nakwixesha lokugweba. If mhlawumbi kwenzeka into yoba ube nemistake, Yes. kube khona indawo apho khona ozifilisha isazela sakho sikugweba, mhlawumbi ugwetywe nangabantu, ugwetywe nayicawe, ugwetywe nazii-leaders zecawe, kodwa ndifuna ukuyazi into yoba awulimelanga kulo wafela ubomi bakho. Jesus. Awulimelanga kulo wafayo ukuze amaphutha akho axolelwe. Ulimele ebantwini. Now ndifuna ke ngokuyazi into yoba abantu olimala kubo necawa olimala kuyo azizukuya phambi koThixo, phambi koThixo kuzawuya wena. Now kufuneka ke ngoku ubuyele kuye, umkhonze, uzixelele into yoba ndizawumkhonza uYesu, ndizawugqitha ebantwini. Jesus. Because into ebangela into yoba abantu balimale kwabanye abantu, okanye abantu xa belimele bangakwazi ukuvuka, abanye banexhala ngabantu.
kanti abantu abantu abafanga emnqamlezweni, abantu abanawo amanxeba, abantu abakhange balala engcwabeni for 3 days. Zonke izinto ulimele kuzo azincamanga bomi bazo ngenxa yakho. Jesus. Into encama ubomi bakho nguYesu. Ndifuna ukukhuthaza umuntu namhlanje omamele le program into yoba noba wawulimele kweyiphi into, phakama uhambe ubheke kuYesu. Uhambe uyowukhonza uYesu. uYesu wayifundisa kakuhle into yoba akekho umuntu olitshaba mfundisi komnye umuntu. Okay. Ngoba xa esithi uYesu thanda utshaba lwakho, uthi thanda utshaba lwakho kuba uYesu akaboni muntu olutshaba nomnye umuntu, kodwa enemy esebenzisa umuntu ukuze abe nobutshaba nomnye. Yilanto ke ngikuthiwa umuntu umthande. Noba unezinto ezisebenzisekileyo ukuze zibonakalise ubutshaba kuwe, kodwa yoyise lanto ngoba umthande umuntu. Ngaleyo ndlela utshaba uloyisile. Xa uthanda lo muntu uvela kuwe ngathi lutshaba. Okay. Kodwa ugqitha apha kuye ubone utshaba elimsebenzisayo. Ngamanye amazwi ungalwi nomuntu, ulwe nento esebenzisa umuntu. So ndifuna ukuthi ke kwabo bantu, man, buyela kuYesu. uYesu akanabutshaba namuntu. uYesu uyakuthanda. uYesu ungumxoleli wawo onke amaphutha, and usekwimeko yokuxolela, kakafiki kwimeko ye-judgment. Usekwimeko yokuxolela, usenexesha, izandla zakho sazivulile for into yoba ubuyele kuye akunike obabushushu bothando, obabushushu boxolo. uYesu akanaxolo mfundisi, but uluxolo. Amen. Xa ubuyela kuye ubuyela elixolweni. Amen. But funeka ubuyele kuye elixolweni nawe umcela kunika uxolo, ngoba ukuze ukwazi ukuxoleleka funeka nawe ube selixolweni. Amen. Ukuze uxolo lisebenze funeka, ukuze uyibone imiphumela yoba noxolo, licela uxolo ube nalo apha kuwe, ingabi yonto nje uzawuyenza, kodwa ibe into nayo. Xa uyenza wenza into nayo, then ngaleyo ndlela uyawube uncedakele, uphilile. Amen. Uphilisiwe engqondweni, uphilisiwe emphefumulweni, uphilisiwe emoyeni wakho. Amen. Ngoba ukuphila ukuye uYesu. Noba singangabi nahlaba, kodwa xa elambatha ubukho bakhe ebomini bethu, uthi xa singekho kuye mfundisi, usibalele ekubeni kuba singabantu abangasekhoyo. Kuba ukuphila kukuba kuye. Amen. Noba ungaphila, xa uphila ungekho kuye awuphilanga. Ngoba ukuphila nguye. Amen. And lisezawuvezwa ixesha lento yoba icaciswe into yoba ukuphila nguye, kodwa ke inhlungu yoba uyabungenakho ukubuya uyireplace loo nto yokuyiqonda into yoba ulahlene nokuphila xa ulahle yena. Ulahle nobomi xa ulahle yena. Amen. Ngoba nguye ubomi, nguye ukuphila. Amen. Hayi, siyabulela tatami. Khawumamkelise ke ngokuYesu lona ke ngoko othi ndiyafuna mamkele uYesu empilweni yami. Jonga ke mntana sekhaya, ndithetha nawe ke ngoku ubukele le video. Uyibukele le video, wayimamela. Mhlawumbi kwezinye indawo ukhona apho ekuchane khona. uThixo ukhona apho kuwe endlini. Yabona njengoba ndithetha nawe nje, uThixo ukhona ngoba unguThixo okhoyo kuzo zonke indawo. Udinga nje inhliziyo yakho, uthathe isigqibo, uhlele ebhedini, uhlele kwikhawusha yakho, uhlele apha ekhaya, umamele le video, uthathe isigqibo enhliziyweni yakho into yoba lo Yesu umpostile athetha ngaye ndiyafuna ukumamkela. Kala ke njengoba ndithetha ngoku, ndithetha kanye nawe njengoba undimamele, ndithetha nawe. Ndifuna into yoba uthathe isigqibo soba uYesu uyamamkela njengenkosi nomsindisi wakho. Vula inhliziyo yakho, umamkele abe yinkosi nomsindisi wakho. Jonga ke ngoku, wena mntu uvumayo into yoba uyamamkela, ngoba ndinethemba lento yoba ukhona umuntu noba mnye endithethe naye kule video. Amen. Noba mnye, ingangabi ngobantu baninzi. Kwimbali ezisebhayibhileni abekho abaninzi abantu ekubhalwa ngabo. Kwisihlwele uYesu ahamba naso sabantu abaninzi, kuba khona umuntu omnye ekubaliswa ngayo into yoba wancedakala Jesus. phakathi kwabantu abaninzi, kodwa kuthethwa ngomuntu oyi-1. Mhlawumbi kubantu endingabaziyo uba bangaphi abamamele le video, ukhona umuntu oyi-1 endithetha naye. Wena mntu ke ovayo enhliziyweni yakhe into yoba ndithetha nawe, ndicela ke ngoku kuloo ndawo kuyo wamkele uYesu njengenkosi nomsindisi. Amen. Uba ke uthi yes mpostile ndiyamamkela, ndicela wenze lo mthandazo nam, uhleli nawe apho ekhaya. Nkosi uYesu, Nkosi Yesu. namhlanje Mhlanje
ndiyakwamkela ndiyakwamkela ube yinkosi ube yinkosi nomsindisi wami. nomsindisi wami. Ndizamile ebomini bami Ndizamile ebomini bam ukuzinceda, ukuzinceda, ndenze onke amancedo ndenze onke amancedo andincedakelanga. andincedakala. Ndiza kuwe, Ndiza kuwe, ndiyazinikela, ndiyazinikela, ndiyakwamkela. ndiyakwamkela. Thatha uqobo lwami Thatha uqobo lwam egameni likaYesu. egameni likaYesu. Susela namhlanje ungumntwana kaThixo. Ikhona into ezawuthetha apha emoyeni wakho. Yabona njengoba ndenze la mazwi ndawonye nawe, ikhona into ezawuthetha emoyeni wakho, ngoba uYesu uthetha kwisivisa ncinga. Ikhona into ezawuthetha nawe ethi ngomso phakama uhlambe uhambe uye endaweni ekuthethwa nguYesu osindisayo. Xa ufika apho ufike nje ukhonze. Amen. Wawugqiba uhambe ubheke endlini, ufike uhlale esitulweni umamele imfundiso, umamele ilizwi likaThixo, ukhonze. Wagqiba uhambe ubheke endlini yakho ukwenzela into yoba ukwazi ukufumana more amandla. Inkosi ikusikelele. Amen. Cela ke tatam ke soze senza nje umthandazo khona lugulayo khona lunengxaki ngalona umzuzu nje usosusenza umthandazo nje phezu kwempilo yakhe uYesu simkhola ukuthi uzomnceda. Nami sokuncedisa ngapha eceleni sithandaza. Jonga ke mntana sekhaya, wena mntu ulapho, uba kukhona indawo ebuhlungu oyivayo, Jesus. ndicela ubeke nje isandla sakho sase-right kuloo ndawo oyivayo ebuhlungu. Vula inhliziyo yakho, sakwenza ngokumthandazo. Amen. Bawo ingcwele, Nkulunkulu bawo othandekayo, Jesus. egameni likaYesu waseNazaretha. Nkosi, wena unguThixo, ungusonini nanini, In the name of Jesus. olidwala elimile, In the name awehluleki. of Jesus. Indalo yonke iyakungqina Lord Jesus. ukuthi wena unguThixo. Sebenza. Bawo akukho nto yehlukalayo kuwe, ukukuphila. Yathandaza bawo nalo mntu ulapho ekhaya ubukeleyo njengangoku. Jesus. Bawo ingcwele ongaphilanga, ndelula isandla Sebenza. phezu kwakhe egameni likaYesu. Name of Bawo ndithulisa zonke inhlungu ngegama ezimtyayo right now egameni likaYesu. elikhulu Bawo ndiyathandaza ngalo mntu othi Nkosi yam ndifunde ndagqiba, leko. iidigri zam ndihleli nazo endlini, kuvalekile. Bawo ndiyavula egameni likaYesu. Bawo kuyavuleka ngegama likaYesu. Bawo ndiyathandaza, ndithandaza Nkosi nomntu othi Nkosi nanku umntwana wam ulixhoba leziyobisi. Bawo ndiyathandaza, ndibuyisela ingqondo kulaa mntana egameni likaYesu. Bawo unguThixo ongacakwa nto, unguThixo ozenzelayo. Bawo ingcwele ndibuyisa ingqondo yalaa mntana osesithubeni olilifa le-drugs egameni likaYesu, egameni likaYesu. Bawo ndiyathandaza ngalaa mama othi ndibala iminyaka ndisemtshatweni, isizalo sam sivalekile egameni likaYesu, egameni likaYesu kuyenzeka, egameni likaYesu kuyenzeka. Bawo siyabulela, thatha indawo njengoThixo egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Hayi ke siyabulela kakhulu tata ngomthandazo. Ndithanda ke ngokuqonda nje abantu xa bekufuna bakufumana ngaphi, nikhonzelaphi futhi at the same time. Andazi noba ukhona kwezinto zethu zaba-Facebook oo-YouTube oo-TikTok. Noba nokhona ke nazo sosozigqithisa futhi ningazi noba inamba yakho uyathanda uba abantu bayifumane na, uyathanda uyigqithisa ungayigqithisa ke nayo. Unless ke uyaqonda uba hayi yayonqena yona indaba yenamba yakho ubudlulise ngayo. Mfundisi, ngenxa yento yoba ubomi bam ndanikela ngabo Amen. uThixo ukuze lo mntu odinga uncedo lukaThixo ndikwazi ukumnceda Yes. ngokomthandazo, kuba ke ngumthandazo into endiyithembayo Amen. nekwazileyo ukwenza umehluko ebomini bam. Amen. Into ke endifumaneka kuyo nje yifowuni, mfundisi. Andikabikho apha ke Kwezinto kule mcimbi ke ikhoyo yeli xesha likhoyo. Okay. Ya, yifowuni nje into endinayo umntu xa enomdla wokuba mhlawumbi singancokola more. Mhlawumbi njengoba sincokola apha ukhona umntu othi, heyi, ingathi ndinento
yazi mfundisi kukhona abantu abanezinto ezibagqibayo mhlawumbe umuntu athi le into ndirhalela nje umuntu endingayithetha kuye yithethe athi awugqiba athandaze ngayo Amen. yandiyikhuphe and then ngokathandaze ngayo Amen. ingayi komnye umuntu Amen. but ibheke kuThixo. Amen. Umuntu ololo hlobo nje mhlambi ke ofuna ukuthetha nami ngokwefoni mhlambe akekho kweliphondo laseKapa mhlambe kude noba ukuyiphi indawo. Yes. Yeah, inamba yami enifumaneka kuyo ngu-076 Yes. 08668 15 Bayiphinde futhi tata. 076 Yes. 08668 15. Amen. Kumuntu okufishane ke apha kule ndawo kuthiwa kuse-Crossroad khona isitrato apha ekuthiwa iJohn Dinisa. Yes. Sine-creche enkulu ene-fence ime icala kwa ibuilding yethu awunayiqonda phakathi kwezindlu kodwa indlu le iyakhelwe kuyo ayikasanyentwa yehluke ngaloo nto kwezinye izindlu kodwa kwezi veki zizayo sizayisamenta. Amen. Ya mhlawumbi zenza into yoba umuntu ubuyile seyisanyentiwe kodwa nje xa ugqitha kwesitrato kule creche kuthiwa iJohn Dinisa nesitrato kwayiJohn Dinisa necreche kwayiJohn Dinisa ugqitha nje phaa ubala indlu ibenye ube sowufika kulo nantsika kulo building yethu. Amen. Ya Hayi ke siyabulela ofuna directions ma uyawuska phone. yawusikafoni. Yes. Hayi ke siyabulela kakhulu tatam ngexesha lakho. Mna ke bethunana umuntu ofuna ukunilandelela ke ndikhona ku Facebook ndiyabhala pha almost every day. Ungahambi uyosilandelela phayana ke nenkonzo zethu siyazifaka ke phayana ku Facebook wami siba live on Sundays. Yes, ndingu PST bathanda cwasi on Facebook and then ke ku YouTube nanku ngibathanda cwasi. Yeah, ku TikTok nakhona ke bathanda cwasi. Yes, into endinayithetha nje into yobana ke siyabulela kakhulu bethunana nge-support yenu nge-subscribers ezinini nge-comments enizifakayo apha yonke nje into siyabulela nangoku siyacela uqhubekeke nje no-subscriber apha egameni likaJesu waseNazaretha. Ndibulele kakhulu ke bethunana ngeminikelo yenu because iminikelo yenu lena eyenza ukuba sikwazi ukukhula studio esi sethu eziba sibona ngoba sasine-mic sinazo nesofa siza kwenza kube kuhle nalapha ecala kwethu sizama ujonga nalapha edongeni uba singenza ntoni na. Ayibo, amen. Sibulela kakhulu ngendlela nje engummangalisi uYesu anganisikelela niqhubekeke ke nokusisupporta nangeminikelo yenu ngazo zonke izinto zenu nangemithandazo futhi uYesu asincede sisalambe selivangeli nakwelicala lethu lapha eCape Town. Yeah, izawukhula wena yonke lento esenzayo apha ayisazofocusa nje only kwelicala lenkonzo nabefundisi zininzi izinto esizosakha esazosibiza sibe khona nalapha phakathi kwethu. Yeah, ndicima ngakhe ndibe ndisima ke ngo-apho nami kulo ndawo leyo uYesu ke anganisikelela ubuye afuna uqhubekeke ke nokunikela nansi account number nawe uyayibona kabe escreenini for uba sikwazi ukuthenga nezinye izinto esishoda ngazo ne-advices uba uyafuna uba senze sibe ne-advice mhlawumbe khona efuna siyi-edisha bestudio into ezinjalo nje ungaza nazo wethu mntakaba sibone uba singenza kanjani ke nathi kule ndawo leyo. Number yami ke ithi 078 327 9645 ndiyayiphinda futhi 078 327 9645. Yasanisikelela tata masipapayise nje bandini. Enkosi kakhulu ke nakubo bonke abamemeli siyabulela kakhulu sicela ke simbeke emthandazweni umfundisi. Amen. Yonke le mbiza ayiphekayo uThixo ayikhulise ifikelele apho uThixo ayifikelela khona afuna ifikelele khona. Amen. Nkosi kusikelele ke mfundisi siyabulela kakhulu Yes, tata. nomzalwane wethu siyabulela kakhulu. Amen. Siyabulela mzalwane wethu. Nkosini bethu na papa yini bani yasanisikelele nibe nobusuku obuhle nobomi obuhle. Amen.